Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sidang para hadirin hadirat sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada minggu ini kita akan sambung dalam kitab Fiqh Doa dan Zikir penulis Syekh Abdul Razak Abdul Muhsin Al-Badar masih dalam topik memuji iaitu Alhamdu, tapi kepada tajuk yang berbeza, iaitu memuji Allah Subhanahu Wa Taala adalah nikmat yang paling utama. Jadi memuji Allah adalah satu nikmat yang sangat-sangat utama yang sebaiknya seorang Muslim ataupun orang yang beriman itu patut fahami dan harus peka dan selalu fokus dalam kehidupan sehari-harian itu, tidak terlepas dari pandangan. Allah itu maha melihat dan maha mengetahui segala tindak tanduk pekerjaannya setiap hari. Jadi Syekh sambung pada penulisannya dalam kitab ini, iaitu memuji Allah adalah nikmat yang paling utama. Jadi tidak ada keraguan tentang kebesaran urusan pujian. Jadi kita tahu kehebatan ataupun kebesaran urusan pujian, keagungan kedudukan pujian itu sendiri, dan banyaknya pujian ataupun banyak pahala kerana pujian tadi, iaitu memuji dengan kalimat Alhamdu termasuk ketaatan yang paling luhur dan taqarrub yang paling baik. Jadi bagaimana cara untuk mendekati diri dengan Allah itu melalui zikir-zikir yang telah diajarkan dalam Al-Quran dan Sunnah. Antaranya adalah dengan menyebut Alhamdulillah. Jadi ia adalah perkara yang paling patut dijadikan oleh seorang hamba sebagai perkara untuk mendekatkan diri kepada Tuhannya. Disebutkan dalam As-Sahih bahawa Nabi SAW apabila mengangkat kepalanya daripada rukuk, maka baginda mengucapkan Rabbana walakal hamdu mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'du أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Yang membawa maksud di sini, wahai Tuhan kami, bagimu segala puji sepenuh langit dan sepenuh bumi, serta sepenuh apa yang engkau kehendaki dari sesuatu sesudah itu. Pemilik sanjungan dan pujian, paling hak yang dikatakan seorang hamba, dan kami semua adalah hamba untukmu. Tidak ada pencegah apa yang engkau beri, tidak ada pemberi apa yang engkau cegah, tidak bermanfaat di sisimu kedudukan orang yang memiliki kedudukan. Jadi Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah berkata, ini lafaz hadis, yakni ahaqu yang paling berhak menggunakan isim tafdhil menunjukkan kelebihan. Namun sebahagian penulis buku telah keliru sehingga menukilkan dengan lafaz haqqun ma qala al-abdu, perkara hak yang dikatakan seorang hamba. Ini bukan lafaz dari Rasulullah dan bukan pula perkataan benar. Jadi hal ini kerana seorang hamba mengatakan yang hak dan mengatakan yang batil. Bahkan al-haq adalah apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti mana dalam dalam Al-Quran, firman Allah dalam surah Sad ayat 84, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, fal haqqu wal haqqa aqulu, maka al-haq dan al-haq itu aku katakan. Namun lafaz ahaqqu ma qala al-'abdu, paling hak yang dikatakan seorang hamba, merupakan kalimat dasar dan kalimat pelengkapnya tidak disebutkan. Yakni Alhamdu adalah yang paling hak dikatakan seorang hamba, atau ini yakni Alhamdu adalah yang paling hak dikatakan seorang hamba. Maka di dalamnya terdapat penjelasan bahawa Alhamdu adalah yang paling hak dikatakan seorang hamba. Oleh kerana itu diwajibkan mengucapkan kalimat Alhamdu dalam setiap solat dan dijadikan pembuka pada surah Al-Fatihah. Diwajibkan mengucapkannya pada setiap khutbah dan setiap urusan yang memiliki kepentingan.
Jadi alhamdu iaitu pujian adalah nikmat Allah paling utama atas hamba-hambanya. Ia lebih agung daripada nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya berupa rezeki, afiat, kesihatan dan kekuasaan dalam urusan dunia serta yang sepertinya. Menguatkan hal ini apa yang diriwayatkan Ibnu Majah dari Anas bin Malik, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, "Ma an'amallahu 'ala 'abdin bi ni'matin faqala alhamdulillahi illa kana ma a'ta afdala mimma akhadha." Yang membawa maksud, tidaklah Allah itu memberikan nikmat kepada hamba suatu nikmat lalu hamba tadi mengatakan segala puji bagi Allah kecuali apa yang dia berikan lebih utama daripada apa yang diambil. Jadi maksudnya di sini bahawa setiap kita yang beriman, yang berserah diri kepada Allah ini sangat-sangat perlu untuk selalu mengucapkan Alhamdulillah. Kerana apa yang Allah berikan kepada kita, sedikit atau banyak, itu sangat-sangat bermanfaat buat kita. Lebih banyak sebenarnya, lebih luar biasa daripada yang kita sekadar menyebut Alhamdulillah. Jadi di dalam athar disebutkan pula dari Hasan Al-Basri namun hanya sampai kepadanya. Ibnu Abi Dunya meriwayatkan di kitab Asy-Syukur, sementara Ibnu Abi Hatim meriwayatkan dalam tafsirnya bahawa sebahagian pembantu Umar bin Al-Aziz menulis kepadanya, aku berada di negeri yang telah banyak padanya nikmat hingga aku merasa sedih ataupun hiba terhadap penduduknya kerana lemahnya kesyukuran. Maka Umar menulis kepadanya, sungguh aku melihatmu lebih tahu tentang Allah daripada keadaanmu sendiri. Sungguh Allah tidaklah memberikan sesuatu nikmat kepada hambanya, lalu hamba itu memuji Allah Subhanahu Wa Taala atasnya. Melainkan pujian itu lebih utama daripada nikmatnya, meski engkau tidak mengetahui hal itu kecuali dalam kitab Allah yang diturunkan Allah. Dalam surah An-Naml, Allah ada menyebutkan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. Yang membawa maksud, dan sungguh kami telah memberikan ilmu kepada Daud dan Sulaiman. Daud itu adalah bapa kepada Sulaiman, dan Sulaiman itu anak kepada Nabi Daud alaihi wassalam. Lalu keduanya berkata, segala puji bagi Allah yang telah melebihkan kami dari kebanyakan hamba-hambanya yang beriman. Surah An-Naml ayat 15. Dalam firman Allah yang lain, dalam surah Az-Zumar ayat 73 dan 74, yang dibawa maksud, dan dituntunlah orang-orang bertakwa kepada Tuhan mereka menuju syurga dengan kelompok-kelompok, sehingga ketika mereka mendatanginya dan dibukakan pintu-pintunya dan para penjaganya berkata kepada mereka, selamat atas kamu, sungguh kamu dalam keadaan baik, masuklah ke dalamnya dengan kekal. Dan mereka mengatakan, segala puji bagi Allah yang telah membenarkan untuk kami janjinya. Maka nikmat apa lagi yang lebih utama daripada masuk syurga? Di sini terdapat petunjuk yang sangat jelas bahawa kalimat alhamdu, iaitu alhamdulillah, merupakan nikmat paling utama daripada nikmat itu sendiri. Maknanya nikmat yang paling utama daripada kita terasa nikmat tu. Jadi kalimat alhamdulillah ni mencakup segala-galanya. Ada bentuk mengingati Allah, ada bentuk mentaati Allah, ada bentuk untuk membesarkan Allah itu sendiri. Allahu Akbar. Dalam kalimat ini sangat-sangat luar biasa. Tapi lafaz alhamdulillah ini sebenarnya belum cukup bagi seorang hamba yang mendapatkan segala nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi inilah yang Allah ajarkan di dalam Al-Quran dan juga Rasulullah SAW mengajarkan di dalam sunnahnya. Namun, hal itu dianggap muskil oleh sebahagian ahli ilmu sehingga mereka berkata,
Perbuatan hamba tidaklah lebih utama daripada perbuatan Tuhannya. Jadi di sini menurut para ulama, perbuatan hamba yang mengucapkan Alhamdulillah ini masih sedikit kalau dibandingkan daripada nikmat yang Allah berikan kepada hambanya. Jadi pernyataan ini disebutkan Ibnu Rajab dalam kitabnya Jami'ul Ulum wal Hikam. Lalu beliau memberikan jawaban yang memuaskan. Beliau berkata, maksud nikmat di sini adalah nikmat duniawi seperti afiat, rezeki, sihat, terhindar daripada perkara yang mungkin kita tidak sukai dan yang seperti itu. Sedangkan kalimat alhamdulillah iaitu pujian adalah nikmat agama daripada sudut diniyah. Keduanya adalah sama-sama nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi nikmat Allah atas hamba-Nya berupa petunjuk untuk mensyukuri nikmatnya dengan mengucapkan pujian adalah lebih utama daripada nikmat duniawi atas si hamba tadi. Sebab nikmat-nikmat duniawi bila tidak beriringan dengan syukur nescaya menjadi bencana. Seperti dikatakan Ibnu Hazm, semua nikmat yang tidak mendekatkan kepada Allah, maka ia adalah bencana. Jika Allah memberi taufik kepada seorang hamba untuk mensyukuri nikmatnya yang bersifat duniawi dengan mengucapkan pujian atau selain itu dari jenis-jenis syukur, maka nikmat ini lebih baik daripada nikmat tersebut dan lebih disukai Allah Subhanahu wa taala darinya. Kerana Allah menyukai pujian-pujian, meredai untuk hamba-Nya bila makan sesuatu makanan lalu memuji Allah atasnya. Dan jika minum satu minuman, memuji Allah, sanjungan dengan sebab nikmat, pujian atasnya dan syukur bagi para pemilik kedermawanan dan kemurahan. Lebih mereka sukai daripada harta benda mereka sendiri. Mereka mengeluarkan harta itu kerana hendak mendapatkan sanjungan, sementara Allah mengeluarkan segala bentuk rezeki dan Allah itu paling pemurah di antara mereka yang pemurah dan paling dermawan di antara mereka yang dermawan. Maka Dia memberikan nikmat kepada hamba-hambanya lalu meminta dari mereka sanjungan, zikir dan pujian atasnya. Meredai hal itu dari mereka sebagai kesyukuran, meski pada dasarnya semuanya merupakan karunia daripada Allah. Sesungguhnya Allah tidak perlu kepada ungkapan syukur itu sebenarnya. Akan tetapi Allah mencintai yang demikian dari hamba-hambanya. Kemana kebagusan seorang hamba, keberuntungan seorang hamba dan kesempurnaan seorang hamba ada pada diri mereka. Di antara karunia Allah, Dia menisbatkan pujian dan syukur kepada para hamba. Meski hakikatnya ia adalah nikmat Allah yang paling agung untuk mereka. Hal ini sama seperti Dia memberi mereka pemberian harta lalu mengutang sebahagian dari mereka seraya memuji mereka atas kesediaan mereka memberikannya. Jadi padahal semuanya adalah pemilik Allah, semuanya adalah milik Allah dan berasal daripada karunia Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kepemurahannya berkonsekuensi seperti itu. Maksudnya kemurahan Allah tu harus ada konsekuensi di mana Allah tidak perlu kepada alhamdulillah kita, tapi Allah sangat senang dan suka kepada kalimat alhamdulillah daripada seorang hamba. Jadi demikianlah perkataan daripada Ibnu Rajab. So dari sini menjadi jelas makna hadis terdahulu, tidaklah Allah itu memberikan nikmat kepada seseorang lalu dia mengucapkan alhamdulillah, melainkan apa yang dia berikan itu lebih utama dari apa yang dia ambil. Si hamba memberikan pujian sementara pujian itu sendiri merupakan nikmat Allah ke atasnya. Kalau bukan daripada petunjuk iaitu taufik dan pertolongan Allah atas si hamba, nescaya dia tidak akan mampu menunaikan pujian tadi. Maka kalau seorang hamba itu mampu untuk memuji Allah dengan kalimat alhamdulillah, bermaksud di sini makanya ada taufik dan dukungan daripada Allah untuk dia memberikan pujian kepada Allah. Jadi maka nikmat Allah atas hamba dengan memberinya taufik untuk memuji lebih utama daripada nikmat Allah atasnya berupa kesihatan, afiat, harta dan yang sepertinya.
Meski semuanya adalah nikmat Allah, Ibnul Qayyim Al-Jauzi berkata, nikmat syukur itu lebih agung daripada nikmat harta, kedudukan, anak, isteri dan yang sepertinya. Jadi atas dasar ini, sesungguhnya pujian kepada Allah dan syukur atas nikmatnya pada hakikatnya adalah nikmat agung yang mengharuskan adanya pujian lain dan syukur yang baru. Jadi Ibnu Abi Dunya meriwayatkan dalam kitab Asy-Syukur dari Bakar bin Abdullah, dia berkata, tidaklah seorang hamba mengucapkan Alhamdulillah, iaitu segala puji bagi Allah, melainkan dia telah mendapatkan nikmat dengan sebab perkataan Alhamdulillah. Lalu apakah balasan bagi nikmat ini? Balasannya adalah mengucapkan Alhamdulillah lagi. Namun ketika dia mengucapkannya, maka datang pula nikmat yang lain. Jadi nikmat Allah tidak akan pernah berakhir daripada satu Alhamdulillah kepada Alhamdulillah yang lain, kerana Allah menyebutkan di sini, barang siapa yang mensyukuri setiap nikmat yang Allah berikan, maka Allah akan menambahkan nikmat tadi. Oleh kerana itu, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah berkata tentang pujian kepada Allah, segala puji bagi Allah yang tidak ditunaikan kesyukuran atas satu nikmat di antara nikmat-nikmatnya, kecuali dengan nikmat baru yang mengharuskan bagi yang menunaikannya untuk mensyukurinya pula. Yakni seorang hamba apabila memuji Allah, maka ini nikmat baru yang mengharuskan adanya pujian yang lain. Maka setiap kali hamba itu mengucapkan Alhamdulillah, pasti akan ada nikmat baru yang datang yang memastikan dirinya untuk mengucapkan Alhamdulillah sekali lagi. Jadi Ibnu Abi Dunya berkata, Mahmud Al-Warraq membacakan syair, iaitu puisi kepadaku, yang dibawa maksud di sini. Jadi puisi ini sudah diterjemahkan dalam bahasa kita. Jika kesyukuranku terhadap nikmat Allah adalah nikmat kepadaku, maknanya sekiranya saya bersyukur tu akan membuat tambahnya nikmat tadi, menjadi kewajipan atasku pada yang sepertinya untuk bersyukur. Maknanya syukur itu menjadi kewajipan. Kalaulah nikmat itu didapatkan setelah mengucapkan Alhamdulillah, maka kewajipan atasku pada yang sepertinya. Makna kewajipan untuk mengucapkan, untuk mendapatkan nikmat yang satu lagi. Bagaimana kesyukuran terjadi bila bukan atas karunia Allah? Meski hari-hari berlalu dalam waktu lama dan umur berkesinambungan, apabila diberi kesenangan, nescaya menyebar kegembiraannya. Namun bila ditimpa kesusahan dan kesulitan, nescaya diiringinya dengan pahala. Jadi maksudnya di sini, Alhamdulillah ini ditujukan kepada Allah, tidak hanya kepada sesuatu yang menggembirakan, malah dalam kita kesulitan dan kesusahan itu akan diberikan pahala juga. Jadi tidak ada dari keduanya, melainkan di dalamnya terdapat karunia Allah. Jadi baik ataupun buruk yang kita hadapi dalam kehidupan kita, ada karunia Allah. Jadi sempit baginya angan-angan daratan dan lautan. Penyair lain juga pernah menyebutkan dalam puisi mereka dalam makna yang serupa. Sekiranya semua anggota badanku dapat berbicara, memuji Allah atas kebaikan yang telah Allah berikan. Memujimu ya Allah atas kebaikan yang Engkau berikan, nescaya tidaklah menambah kesyukuranku ketika mensyukurimu, kecuali semakin memperbanyak kebaikan dan pemberianmu. Maka di sini Syekh Abdul Razak menuliskan bahawa sebenarnya kalimat memuji itu adalah nikmat. Jadi kalimat Alhamdulillah tu sebenarnya adalah nikmat utama. Jadi bagaimana cara untuk mendapatkan nikmat selanjutnya dalam kehidupan kita adalah mewajibkan ke atas diri kita untuk selalu menyebutkan Alhamdulillah dalam masa senang dan juga masa susah. Jadi ya Allah, bagimu pujian sebagai kesyukuran, bagimu pemberian sebagai karunia, bagimu pujian dengan sebab Islam, bagimu pujian dengan sebab iman, bagimu pujian dengan sebab Al-Quran, bagimu pujian dengan sebab keluarga, harta dan afiat, bagimu pujian dengan sebab semua nikmat yang Engkau berikan kepada kami yang lama maupun yang baru, tersembunyi atau terang-terangan, khusus atau umum, bagimu pujian atas semua itu dengan pujian yang banyak. Ya Allah, bagimu pujian hingga Engkau reda, dan bagimu pujian wahai Tuhan kami jika Engkau reda.
Jadi untuk minggu ini sampai di sini saja pembahasan kami. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.